Ini kampung gua tinggalin udah lama banget. Bang Kadut ada di rumah nggak ya? Gua kangen banget sama Bang Kadut rasanya ini, masa Allah. Gua kagak tega banget sama si Kemot. Ada nggak ya di rumah pada ya? Sepi amat ini lagi kampung. Mancing di mana? Mancing di rawa kita ini. Kopsa. Bang Jali. Kopsa. Ya Allah, Bang Jali. Ing sung sung hang sung sung hai yu shu ing san se se su suan swin ho love la house life no no sin ho sun hai. Ngomong apaan itu, Li? Ya. Woi, lu mau kemana? Oh no, Kopsa. Samper geledek lu itu bininya si Kadut, katanya mau mancing. Ayo lah. Gua kangen banget. Udah ayo mancing, ih. Ah, si. Duh. Ayo leha. Ayo kemana? Nikah sama juragan, nanti juragan bikinin kerajaan. Kerajaan beruk. Enggak. Ada baik lagi juga. Atuh, nanti Leha masih cinta sama NKRI. Yo leha, atuh kita bikin kerajaan dalam rumah tangga kita. Enggak, ogah, mak. Itu, lu lepasin aja sila. Yo, kenapa lu? Yo, lu mau nggak kerja sama gua? Kerja apaan gua sama lu? Yo, lu jadi tukang sapu di kerajaan gua. Jangan bobot, Raja kodok lu mah. Yo. Lepasin gak sila? Tidak semudah itu, Ferguso. Buset, lu bener-bener ya. Lu rasain ya, Alfonso. Syukur lu. Kenapa lu? Sama gua. Bukannya kayak percikan SD. Udah sono. Iya, sip. Ya, muka lu tuh cakep banget ya. Kejar lu. Demo. Buset, lu. Kampung gue tinggalin udah lama banget ini. Sepi. Tetep pohonan masih banyak, ada pun moneng. Kira-kira Bang Kadut masih ngenalin gua nggak ya? Secara gitu ya, muka gua udah kinclong abis, udah cantik abis. Coba aja dah, nanti gua pulang dulu ke rumah. Aduh, buset deh, loh, gua lagi jalan. Orang mah lihat-lihat apa? Punya mata lu buta kali. Gua lagi jalan lu. Pak! Lah, Kemot. Kok Kopsa? Ya Allah, Kemot. Masa dari mana aja, Pak? Kemot. Ya Allah, Mot. Ya Allah, lu jelek amat, Mot. Lu pada jelabudan begini, Mot. Banyak panonya lagi, Mot. Ya Allah, apa yang itu? Siapa itu, Mot? Mot, dia atuh ngapa lu Siapa, Mot? Maya? Atuh, udah lu lari, gua pengen dikejar Bangun, lu. bangun, bangun. Emang apa emang lu? Lu ngapa Romana kesian banget ya Allah? Siapa Kok itu? Siapa? Dia mau mukul saya, Po. Hei, lu ngapa emang? Salah adek gua apa? Nggak adek gua ngapa lu? Dia, Mot, ini siapa? Dalam Dalam jelek amat ini bocah. Empok gua itu. Pepes lu. Ini siapa emang ini bocah jelek banget? Emang apa lu? Salah adek gua apa emang lu? Woi, adek gua apa lu? Pepes, Po. Pepes, Pak. Berani sama gua. Empok gua Ini sama gua nih itu. berani ini kerjaan sama adek gua. Kurang ajar lu. Eh, sini. Pepes, Po. Dengerin. Apa adek gua salah apa sama lu? Adek gua salah apa emang? Eh, Mot. Apa? Siapa Mot? Jangan apa emang Mot? Empok gua. Ini jangan apa emang? Ini dia ngubur-ngubur saya, Po. Jangan macam-macam sama gua lu. Kalau berani sama emponya, nih, apa lu? Pepes, Po, pepes. Po, Gua preman pepes. apa lu? Berani sama gua. Itu adek gua. Mot, ini siapa? Ayo, lu galak ayo. Bocah, ayo sini lu. Ayo, gua berani sama gua. Ayo berani sama gua. Berani sama gua. Berani berani sama gua. Berani sama gua. Berani sama gua. Berani sama gua. Udah, berani sama gua. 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 Ampun, berani sama gua lu. Ampun kok. Orang aja lu. Gua kabur aja dah, gua kabur, gua kabur. Dari mana lu? Setan lu ya. Pepes, Po. Yo, enggak deh, awas, Kemot. Pokoknya galak biasa. Tuh gua, gua bejek sama dia. Ya, gua naik punan ah, biar nggak ketahuan. Aduh, gua ngumpet sini aja ah. Tuh, Kemot, pokoknya galak biasa itu bocah. Aduh, gua dibejekin sama dia. Tuh, gua aman di sini mah gua ngumpet di punan. Kemana tuh Bang Geli Bantat ya? Sialan tuh bocah. Kurang ajar ya. Macem-macem sama adek gua. Aduh. Mana tuh orangnya? Ajar banget ya. Ya, Dok. Ya, atuh ngapain ada di mari? Lu ngapain di sini? Yo. Eh, buset, lu ngapain di situ lu? Gua tanya lah dari situ ya. Turun, Eh, turun. Bang, lu Batak turun dah lu. Turun. Kurang ajar lu. Ayo, mana lu? Mana lu? Mana lu? Sialan lu. Eh. Mana lu, Bang Le? Sialan lu. Sini lu. Mana mau lari kemana lu? Ayo, ayo. Mana lu? Rasain lu. Syukurin lu. Syukurin, rasain lu. Syukurin lu. Rasain lu. Belum bener lu. Lu. Syukurin lu, rasain lu. Makan tuh mata pencarian lu, Bang Le, Bang Le lu. Makanya lu jangan macam-macam sama adek gua lu, skemot lu, syukurin lu, rasain lu. Semoga aja tuh juragan Ucup kagak ngejar-ngejar gua lagi. Si Kemot kemana kali tuh bocah ya? Tidak asing kasih dia berdua. Aduh. No, lu ngeliat skemot nggak, No? Enggak, Pak, saya nggak ngeliat. Emang Pak siapa yang Kemot ya? Pokoknya. Pokoknya. Ah. Ini dulu, Pak. Emang apa, Pak, capek bener? Aduh. Gua suruh duduk, air gua malah diembat. Sampai habis begitu. Haus. Awas, empu, awas. Lapar. Lapar tuh, air saya duit sampai habis banget itu. Emang lu anak siapa, Nak? Saya mah anak Mbak Jebir. Ponakannya itu Somad. Lu kagak ngeliat skemot kagak? Kagak ngeliat tahu sama saya. Kagak tahu kemana. Jalan orang rakus amat. Skemot mana ya? Anak kok Jebir. Si Ati. Jeleha. Si Leha, iya si Leha. Yang dulu bibir lu mau nyomot di rumah, di rumah yang lagi lahirnya lu mah ya. Itu masa dulu penyakit panas kata mas saya. Ya kalau lagi lu mah kalau boleh kan sampai lebar banget ya, No ya. Kurang vitamin C itu. Ya orang malu kurang gizi gimana lah boleh kawin mulu. Ya makanya juga saya begitu. Ya, emang. Emang Enggak. gue yang jajan, dia yang habisin. Udah pok, saya juga haus kok. Ya. Jadi lu anak abang apa tadi? Apa jepir? Anak kok jebir. Ah. Bapak lu dagang ulet malu ya. Bapak manggul, guli panggul. Ada lu bukan pedaki ya, Ban, badan lu. Tayengan mulu saya waktu kecil sih main mandi-mandian mulu tayengan, malah masih tayengan. Panonya banyak banget tadi anak gue yang. Kurang. Kurang. Udah gua pulang lu dah. Udah kenyang, udah kenyang, udah. Ya, makasih ya. Taruh, taruh. Mau pulang lu dah. Gue yang jajan, dia yang ngabisin. Manusia merek apa itu? Ya Allah, udah lama banget ini kampung gue tinggalin. Sepi amat ya kampung, rada-rada sepi amat ini orang pada kemana ya? Bang Kadut ada nggak ya di rumah ya? Dia masih kangen nggak ya sama gua? Kemot, adek gua. Ya Allah, gua kangen banget sama kamu. Kalau inget di sini, gua inget si Kemot, gua gebukin. Tolong maafin empok, tong. Ya Allah, Kemot. Gua kagak enak hati amat ini rasanya mau pulang lagi ya ke rumah gua. Ya Allah, ini rumah gue tinggal udah lama banget ini, selaman limun. Ya Allah, mau berubah dikit-dikit ya. Kadut ada nggak ya? Pak! Ya Allah, Mak. Empok mana aja? Ya Allah, adek gua. Kan ayah kangen banget sama Empok. Gua juga kangen banget sama lu, Mot. Empok kemana aja sih? Gua kan lagi TKW, Tong. Ya Allah, sehat tapi lu, Tong. Sehat, Pok. Ya Allah, Itu. Mot, maafin Pok ya, Mot, ya. Udah gede ya? Lu jelek amat lu sekarang. Ya Allah, Mot. Kesian banget lu, nama kurus banget, kuntek banget badan lu, Tong. Abang lu ada. Kan Bang Adut pergi ke Afrika, Pok, pas Empok pergi. Masa sih? Iya. Ya aja ini gua tuh bocah. Iya. Itu mah lu enak dikasih duit gua sama abang. Boro-boro. Emang apa? Makan aja kadang-kadang sama ayam tetangga saya. Kasihan amat, Tong. Maafin Empok ya, Tong. Bu, Ya. tangan Empok kagak ngomong-ngomong mau pergi. Celana sobek aja kagak ada yang jahitin, Pok. Sehat tapi ya lu, Tong, ya Allah. Maafin Empok ya, Tong, ya. Iya, Pok. Emang Empok salah. Mana sletingnya udah pada, ya Allah, pada rombeng. Iya. Ya Allah, jadi Bang Kadut nggak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak, main. Iya. Siapa, Mot? Leha. Oh, Itu pacar lu kali. Lah, emang si Kemot belum cerita? Lah belum. Lu dari mana, Nok? Tapi Ya, alhamdulillah, abang masuk mah apa masuk sehat. gitu? Ajak masuk apa sono gida? Tuh. Eh, emang lu pacaran si Kemot? Lah cakap apa dicetong, lu pacar pe langsing banget. Enak aja pacaran si Kemot. Iya, penanggle banget Saya mah ini badannya. Bakalan calonnya si Kadut, Pak. Si Kadut. Si Kadut. Lu calon si Kadut. Lah iya. Mot. Yang bener lah, Mot. Masa calon empol lu tetap. Ini bang Pok gua bininya Kadut. Wah, Ya bininya si Allah. Kadut. Iya. Gua bininya Bang Kadut, Neng. Kok bininya Bang Kadut, Iya, Pok? emang lu pacaran udah lama sama Bang Kadut. Lah, saya mah pacaran nomor juga, Po, ayang-ayangan, Po, orang Tega datang amat kagak tiap sih lu hari. sama gua. Dia punya bini, no. Saya nggak tahu, Po, kalau Empok Mot, lu bagaimana sih ini urusannya, Mot? Gua kagak tahu, Mot. Tahu gua. Ya Allah, tega amat sih Bang Kadut nyakitin gua mulu. Ini bagaimana sih, no? Sabar ya, Po ya. Enggak, Po, saya emang nggak pacaran dah sama Bang Kadut. Saya enggak. Saya nggak pacaran dah, Po, sama si Kadut. Enggak, saya nggak pacaran. Gua nggak salahin lu. Enggak, saya nggak pacaran. Lu tega amat lu, Bang, apa lu? Lu gituin Po, gimana? jangan, Po. Po, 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 jangan, Po. Kenapa jadi gua ini? Lu sih. Enggak, Po, saya nggak pacaran, Po, sama Bang Kadut. Enggak, saya nggak pacaran. Ketawa gua, aduh. Mau celeng, Mot. Mau lu celeng, Mot. Tolongin lah. Lu takut ya. Lu juga takut, Mot. Lu emang gua tega. Po. Ya, udah, Po, udah, Po. Nyebut, Po, nyebut, Po, nyebut, nyebut. Nyebut, Po, nyebut. Eling, Po. Lagian lu tahu, lagian lu bapak lu kena. Lu ngapa tega? Lu ngapa? Po, nyebut, Po, Po, nyebut, Po, nyebut, Po, nyebut, nyebut. Muji sama Allah, muji, nyebut. Gua jauh, jauh. Enggak, saya enggak pacaran. Gua jauh ya dari Hong Kong, gua jadi buat lu. Lu tega sama gua. Lu gak berani sama perempuan. Orang apa ini ya? Kok tetangga berapa sih udah, Po, Po, Po. Gua lari aja dah. Lu jangan, Mot, gua dewek. Siapa tuh tega banget sama gua, Son? Lu tega banget sama gua, Son. Iya, Po, panggil tetangga ke RT, Emang aja kucing, gua panggil kucing. Gua manggil si RT ya. Emang gak nyalahin lu, no, Bang Kadut yang kebangetan Enggak, Po, saya enggak pacaran sama Bang Kadut. Enggak, saya goro-goroin Po doang. Enggak, saya enggak pacaran, Po. Gua mau pergi dari dia, orang dia kagak pernah begawe. Iya. Gua kesian sama adek gua si Kemat. Kebangetan banget sama gua, tega. Udah, nyebut, nyebut. Tega lu, mah. Malu, malu sama orang, malu. Tega. Mana sih ini? Kagak ada yang nolongin aku gua juga. apa, no? Cariin Bang Kadut. Iya, ntar saya cariin, Po. Cariin gua Bang Kadut. Iya. Eling, eling, nyebut, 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 Po, nyebut. Kemat. Lu coba.